87,7 dan 105,9 FM. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Obrolan menarik, penuh hikmah dan kearifan lokal khas urang Banua. Pandiran Baisukan, hanya di Pro 4, Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat baisukan dangsanak Pro 4 di mana pun berada. Kita bertemuan pulang di hari ini lawan urang-urang bungas, urang-urang ganteng. Sestudioan aja pang lah. Ya, siapa lagi kalau kada buhannya nih jua? Ada Fadil, ada Arif, ada Sahril di Mabar Madihin Bahabar bersama Madihin Milenial. Bujur jua kah? Nggih, bujur, bujur, bujur. Hari ini kita akan bepandiran tentang Hari Raya Idul Adha. Nah, sudah di anu nih, parak banar sudah harinya ya lo. Nggih, diambang. Diambang sudah. Diambang sudah lah. Nah, siap jua kalo sapi-sapi pian nih kurban. Kayaknya kurban perasaan aja pang. Nah, iya. Tampang-tampang nih. Nah, itu. Iya kah? Saban tahun kurban perasaan. Itu saban hari ikam kira. Saban tahun lagi. Oke, oke. Ayo lah, langsung aja ulun serahkan ke pian bertiga lah. Lah nini, lah nini, nini. Baik nukar manukar paha. Kalau nini, nini manukar paha. Di pasar, pasar, tulak ka pasar bacari ayam. Dindangakan. Assalamualaikum, salam yang pertama. Waalaikumsalam, kami menjawabnya. Kembali bertemu, kita kembali berjumpa. Hari ini kami kembali hadir bertiga, yakni membahas Hari Raya Idul Adha. Sungguh luar biasa, pian jangan ka mana-mana. Dengari pandiran kami barucau hari ini batiga. Sakali di udara, ini tetap di udara. Di udara batarus madihin ulun secara takzim. Kita dulu pulang basyukur lawan Allah Ta'ala, Tuhan yang Maha Rahim. Pada hari ini kita kawa basilaturrahim. Salawat dan salam tak lupa kita kirim dengan junjungan kita Nabi besar Muhammad, tauladan umat muslim. Mudah-mudahan kaina di akhirat dapat syafaat sidin. Amin. Lawan hari ini kita kawa batamu nang kaya biasa jua, kami bamadihin tentu lain berpantomim. Tentu di channel kita. basantai di rumah istirahat sambil bapijim. Lawanlah kami madihin milenial nang paling eksis terbaik lebih se-PJM. Ulun inilah ya Sahril nang paling ganteng mirip dengan Joe Taslim. Bersama Arif jua nang sungguh ganteng mirip Pak Nadiem Makarim. Bersama lawan Fadil nang mirip wadah es krim. Lah es krim. Memang dasar bujur begitu demikian. Pada hari ini kita mangawaniakan sambil bamadihin sambil kita hiburan. Mambawa seni begitu sastra lisan, seni madihin begitu diberi ngaran, seni tradisi sudah matan karajaan. Sambil mambawa kita tema pambahasan, tema hari raya Idul Adha atau hari raya kurban. Sambil bagamat kami manarangakan, sambil bagamat kami marinciakan. Kalau banyak salah, kalau banyak kakhilafan, kami mamohon maaf, minta ampun barataan. Kami bukan kiai, kami bukan pancaramah, hanya sakadar pamadihinan. Jadi balanjut kita manarusakan. Mungkin Syahril adakah tadi tambahan? Tambahan. Jadi hari ini kita luar lah biasa. Hari ini madihin milenial komplit kita batiga membawa tema hari raya Idul Adha. Jadi hari ini kada panjang libar kita bamadihinnya, langsung haja pantun Arif mamacahkannya. Agaknya. Awan. Kalau nini-nini handak manukar paha, tulak ka pasar banyak bajual ayam. Pada hari ini kita membahas Idul Adha bersama pamadihin ini nang bungas tampan dan jua maulah tantram. Ya, aku bulik. Assalamualaikum. Balum, hanyar mulai. Timbul hang, balum apa-apa hang sudah. Kada, mulai dari awal sudah lah. Ke pasar nukar paha aja. Maksudnya paha ya, paha ayam. Paksa di dalam pantun jua diklarifikasi ya. Ih, nah itu nah. Ih, tinggal ya lah nang Syahril tadi terkenal sampai JM. Sampai JM. Ada terkenal. Mencari ujungnya yang im im. Ih. Ini kayak maksa bener itu. Ih, kadanya wajar ya lah. Esok liburan sudah. Jadi dalam kepala kita nih libur, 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 libur. Hari ini nih, tapi alhamdulillah masih kawa ya lah mangawani hampian-hampian sampian berataan. Nah, iya. Karena ya lah radio kada beliburan. Bujur. Kada beliburan, kada beliburan. Licak dia. Itu libur, nah, itu lebor. Lebor, lebor, lebor. Aduh. Nah, habis patah kalau mandiran. Rel, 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 bulik gini. Ya kalau rel. Ya jadi hari ini kita ya kalau kenapa senang-senang ya kalau karena esok hari raya pang ya kalau. Esok hari raya. Esok hari raya liburan, tapi kada semua orang libur esok ya kalau. Contohnya bubuhan televisi, bubuhan radio kan esok kada kawa libur ya kalau. Panitia korban esok kan bagawi. Iya, bagawi. Hari ini sudah bagawi. Nah, hari ini najak sarubung ya kalau. Nah, bujur, anu panitia haji. Libur jua. Mbak, panitia. Ya, aku bulik. Masalah nang libur-libur. Bujur. Bujur, karena kan bubuhan panitia haji itu yang mendampingi jamaah haji. Nah. Bujur, kada kawa libur. Kada kawa libur. Biar tak ada libur misalnya kaya apa? Kecuali garing ya kalau. Nah, bujur, iih. Biar garing kan dipaksa-paksakan buhannya jua supaya kawa. Bujur. Karena bubuhannya di sana itu ibaratnya mengabdi dan membantui para jemaah-jemaah haji, membantui tamu-tamu Allah di sana. Nah. Nah, hari ini apa, tanggal berapa hari ini? Tanggal 12 lah. Tanggal 5. Tanggal 12 nang apa? Tanggal 5. Aku jadi Julhijjah aja. Iya, ke lain jua. Mun Julhijjahnya 9 kan ya kalau. Amunnya handak ya makanya kan 12. Iya. Apa mun bulan Julhijjah kan balum jua. Balum nih. Amun bulan Juni balum jua. Balum jua. Jadi bulan apa? Ini diselamatkan kah kada lagi nih, nih? Diklarifikasi kah kada? Ya, aku mentes aja. Masih peka kada ya kalau alibi. Padahal aja kada ingat. Ya, kenapa tadi misalnya tanggalnya hari ini tanggal 5 nah. Tanggal 5. Kenapa? Ini tanggal apa dulu pin takon? Bulan Arab ini kan, bulan Arab ini tanggal berapa hari ini? Tanggal 9 berarti. 9 Julhijjah lah. Inggih. Oh, berarti hari ini bagian apa namanya jamaah haji nih ya Allah. Inggih. Arafah lah ya, Arafah. Arafah. Arafah ya kalau. Arafah wukuf ya. Kah orang tuh. Wukuf. Wukuf di Arafah. Iya. Jadi isuk lah puncaknya gitu lah. Nah, jadi ibaratnya kita doakan ya jemaah-jemaah haji kita nang ada di sana ya kalau mudah-mudahan sehat terus. Amin. Nang paling penting kita doakan mudah-mudahan yang jemaah haji tahun ini mudah-mudahan mendapatkan haji nang mabrur ya kalau. Amin ya rabbal alamin. Karena itu nang paling penting ya kalau haji nang mabrur itu nang dicari ya kalau. Dan jua tanggal 9 ini biasanya afdol banar gitu untuk berpuasa. Nah. Nah. Lagi Kada ada maka pinggirakan bener ya, kita ketahuan. Sakalinya aku di tangah ya lo duduk. Kada kawa tapinggir ngini nah. Tapi volumenya sudah berkurang. Nah, ampuni kami ya jua. Oh, sama ada tiga berarti. Anu kada ingat anu lah. Kada ingat bersahur kita. Kada ingat bersahur. Kada jua alasan jua kada ingat bersahur ya kalau. Maka hari ini hari Kamis ya kalau. Nah, iya, hari Kamis. Berpuasa jua. Sunnah berpuasa. Nah, lawan jua apa, Rel? Ya itu tadi, karena di anu sedang wukuf di Arafah dan ini ibaratnya pertengahan musim-musim, menuju musim panas lah. Jadi secara suhu dan secara udara di sana jua panas, walaupun kada sepanas hati ikam. No. Dan iya. Tapi inilah bepander masalah hari raya Idul Adha ya, wala. Kan ibaratnya kan buhan haji, hari raya buhan haji nih ya, wala. Pasti ya kalau setiap daerah tuh ada mempunyai tradisi-tradisi nih ya, wala. Betul sekali. Nah, ya kalau akhirnya masuk ke dalam situ ya. Nah, itu ngarannya bridging, Rel. Nah, jadi ya kalau apa, Rel? Nah, ini bridging, ini bridging lah. Nah, jadi biasanya kan kita nih beda kampung, beda daerah bertiga nih ya, wala. Nah, biasanya di kampung-kampung buhan pian nih menjelang hari raya haji nih atau pas hari raya haji itu beapaan haja orang? Nah, pastinya nyembelih sapi. Nah, ulun betakun. Buhan pian menyembelih sapi di mana? Di mana, Rel? Nah, jawaban nang apa nih? Jawaban terserah, terserah. Ih. Jawaban menyembelih sapi di Gulu. Iya, bujur. Nah. Kam, Rep. Iya, di Gulu, iya. Iya, bujur. Iya. Kira ada lagi nih. Soalnya aku rancak banar mendengar ini nih sudah setiap hari. Amun bujur ya kaya apa? Karena di orang telah ada nang dahulu tejar menyembelih sapi 2 jam kada mau pagatan guru. Ini jawab dengan bujur kah jua? Ya, jawab dengan bujur. Amunnya 2 jam kada kawa kecuali dua parang sebuting parang ya kalau. Nah, ya, bujur kada? Bujur. Bujur. Nah. Itu tetangguhan bahari jua tuh ya. Ayo pang ulah tangguhan nang ngalih. Ayo pang ulah tangguhan nang hanyar. Soalnya aku tiap tahun mendengar ngitu. Oh, iya. Nah, ini pulang. Apa bedanya sapi lawan sapi? Apa bedanya? Apa bedanya kada tahu nah? Apa nah? Amun sapi buntutnya di belakang, amun sapi buntutnya di muka. Joy. Ya, aku bulik, aku bulik lah. Iya. Jadi, terus, terus, terus. Pendengar Pro 4 seberataan ya, kalau hari ini buhannya sangat berbahagia. Iya, berbahagia dan berbahaya. Dan berbahaya karena hari ini buhannya dapat kupon daging ujar 100 lambar. Isuknya langsung meninggal tekanan. Tekanan darah. Data kok bujur ja lah 100 lambar. Tapi gasan maanunya tuh ibaratnya 50 sebuting anu, 50 lambar sebuting sebungkus plastik gitu nah. Makanya jadi 100 dapat. Atau jadi anu apa, pembagi kuponnya ya kalau. Iya, pembagi kuponnya. Panitia ya lah. Berarti ada buhan pian itu bakupon jua lah hitungannya nih lah. Ada lah nang kada bekupon tradisinya. Ada lah nang kada bekupon. Ada. Jadi kami tuh ada yang bekupon, ada yang kada jua kaytu. Kupon ini begesek ya dari. Pocor. Pocor, pocor. Lucunya aku lah. Coba lah, anu, semoga dapat tahun depan isinya lah. Jadi macam-macam, artinya macam-macam tergantung masjidnya, tergantung panitianya. Ada yang memang pakai kupon, ada yang memang kapan. Oh, mana kawan kita nih ada? Kayak kawan kita nih kayak apa ada? Ih, bakas temakan kupon. Temakan daging don. Ayo temakan daging ya. Ih. Ayo lanjut, Rip. Apa tadi yo? Nah, jadi setiap daerah tuh, setiap daerah, setiap apa nah, panitia tuh ada yang memakai kupon, ada yang kada, ada yang Ada yang memang dibagikan langsung aja ke orang-orangnya. Jadi yang ada di muka rumah misalnya langsung dibari kayak itu. Kayaknya kayak itu sih. Ya, dan apa namanya, tergantung itu daerahnya, bilanya cukup sampai ke mana ya kalau pembagian dagingnya tuh yang ada jua yang apa namanya, yang tradisi uniknya pang jar Padel tadi tuh ada kah di wadah ikam di hari raya Idul Adha nih? Aku bingung jua soalnya kayaknya kalau sama aja, tradisi Bang, lah. Sama aja, Bang, kalau Soalnya di wadah kita nih kan yang utamanya menyembelih sapi ya lah, tinggal cara pembagian sapinya aja lagi yang berbeda-beda. Iya. Tapi mun di wadah buhan pian itu apakah satu orang nang bekorban atau wadah kami itu kan kayak baharisan gitu nah. Iya. Jadi misalnya kayak baharisan tapi ini nih kurban gitu nah. Jadi kayak mempermudah Kayak untuk berkumpulan juga lah. Iya, mempermudah untuk orang-orang yang apa bisa dikatakan kurang mampu kada kawa nukar sapi seikungan ya kalau. Nah, jadi kawa bekumpulan nang kayak itu. Nah, mun Bekumpulan naon bayarnya tuh per bulan gitu nah. Jadi kayak Ada yang per bulan, ada yang per tahun. Ada yang per tahun. Nah, ya gitu mun di wadah kami itu per tahun. Jadi parak-parak harinya bekumpulan gitu nah. Tapi Tujuh orang lah. Biasanya satu kali sembelih. Tapi kan kalau di wadah kami itu harisan itu banyak orangnya kayak sampai 100. Jadi diputar, di rolling karena beberapa tahun itu hanyar habis gitu nah. Oh, inggih, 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 inggih. Nah, kayak itu kalau di wadah kami. Siapa yang dapat gilirannya tahun ini ya. Nah, ujar nang kayak itu. Jadi ibaratnya tuh orang-orang masyarakat tuh kada banyak banar gitu bayarnya. Amunnya misalnya betujuhan aja itu lumayan banyak duitnya ya kalau. Nah, Gitu ya jua kayaknya di wadah aku nah, soalnya aku kada terlalu tahu jua untuk anu nih, untuk arisan atau Sistem-sistemnya kayak apa ya, lah. Sistem-sistemnya cuma kayak itu ada kan nang bekumpulan betujuh orang gasan satu sapi ada. Nang seikung aja nang menyumbang ya kalau. Seikung aja nang nyumbang ada jua, ada jua seikung menyumbang 100 ada jua bila pina sugih. Itu menyumbang. 100 sapi. 100 sapi. Iya, iya. Nah, nih. Nah, ada telepon ge. Ya, silakan kita angkat dulu. Iya, kita angkat dulu. Siapa tahu ada nang bergabung. Halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada Assalamualaikum. Suaranya? Ya, mungkin Iya. Mungkin bisa bergabung kembali di Ditelepon coba lagi ya, coba lagi. Siapa tahu jua ada handak disampaikan jua tentang hari raya Idul Adha nih ya kalau lah. Bujur. Karena memang untuk saat ini kan berarti kan ada kesamaan ya lah. Iya, mungkin Kita, apa mungkin ada selain itu apalagi kayak tradisi di kampung-kampung buhan pian ya kalau. Mungkin cara pembagiannya tadi aja ada yang diantar ke rumah-rumah, mbah itu ada jua yang pakai, wahini nih lagi trennya kada pakai kantongan plastik lagi jar. Pakai apa tuh? Pakai bakul. Oh iya, bujur, bujur. Supaya mengurangi limbah kantong plastik. Bujur. Jadi pakai bakul atau disuruh membawa seorang sapinya untuk sembelihakan di sana. Sugih, sugih, sugih. Sugih, sugih, sugih. Tapi wadah kami tuh kayaknya jarang emang sudah orang yang maantar-antar ke rumah tuh. Wahini tuh lebih kepada ya tadi bekupon. Karena kenapa harus bekupon? Karena kadang ada jua orang nang tadua kali lah maambil ya kalau. Nah, jadi supaya mengamankan perdagingan nih ya kalau, lalu lah dibari kupon ya kalau. Nah, Walaupun di beberapa tempat itu, terutama di luar daerah kita lah, ada yang bekelahian jadi tawuran ricuh gara-gara bekupon. Entah kada dapat kah seikung gara-gara banyak ya kalau. Atau timbangannya kah yang kurang pas atau kayak apa ya lah. Atau inya gara-gara antrinya dibesasak-sasakan lo, jadi panas dan lain sebagainya gitu. Emosi umpat panas juga kan. Karena inya berdesak-desakan. Nah, itu disebut korban perasaan. Nah, itu korban perasaan sudah begasak-gasakan lah bisa kada dapat. Nah, itu. Tapi jangan sampai apa tadi, bakorban perasaan ya kalo, nang di bakajal-kajal, baantri. Hadangi ya dulu ya kalo. Nang ngaran menyembelih sapi ini kada satumat pang ya kalo, manguliti ya kalo, memberasihi paparutan ya kalo. Nah, apa namanya, manu dagingnya tuh, apa namanya, membagi-bagi dagingnya jua kan. Nah, ya kalo. Tulang lawan daging tuh. Memisahnya lah. Memisah. Nah, memisah apa itulah bahasanya tuh? Bahasanya tuh apa ya? Memisah ya kalo. Memisah ai. Ini harusnya narsum hari ini kita ada nang tukang penyembelihannya lah. Seharusnya satu. Tapi hari ini kayaknya sibuk berataan tuh. Sibuk berataan orangnya. Ih, soalnya handak bahari ha dah. Nih, amunnya aku kalau dia aja buat jar sidin, ikam nang kusambali. Ngeri, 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 ngeri. Kayak itu aja aku udah turun hari ini. Ayo, Joko Sari aja nang maju nih. Tapi lah nang ngaran hari raya kurban nih, apakah kan euforia-euforia nang bebulik kampung tuh wadah bubuhan pian kayak apa nih, masih jaka nang bebulik-bulik kampung? Mudik nih lah. Mudik nih. Kalau hari Idul Fitri kan sudah. Kalau udah hari Idul Fitri kan ibaratnya euforia untuk pulang kampung nih, mudik tadi kan lebih apa ya euforianya lah. Ini kayaknya tergantung dengan hari liburnya tuh kayaknya. Nah, bujur kan. Kalau hari kerja di libur di perusahaan atau di instansi atau di apa namanya, di sekolah panjang kan kawa bulik kampung tuh. Lamunnya sekadar sehari dua hari aja kan asa tanggung ya kalau bulik kampung tuh. Misalnya kampung di Samarinda nih, kalau rumah di Samarinda. Kota Samarinda. Iya, itu maksud ulun. Pulang kota nih ke Samarinda, gawi di Banjarmasin ya kalo. Anu libur 2 hari sampai rumah Samarinda. Kan sudah 14 jam kalo lah. Berapa? 14 jam lah ya kalo. Pesawat. Nah, kita kan anggap kita nunggu bis sih. Bis aja, 14 jam ya kalo. Anggap sampai Samarinda bulik pulang. Bulik pulang, ii. Habis-habis di perjalanan aja ya kalo. Jadi makanya memilih untuk kada mudik. Nah, tapi bapander masalah mudik, kira-kira buhan pian hari raya esok nih mudik kada? Kemungkinan aku mudik pang. Soalnya ada acara jua di keluarga kan. Jadi mudik dan mungkin tahun ini mudik kayak itu. Biasanya memang kada jua karena selain libur jua jar Sahril tadi terbatas dan jua memang pada-padanya kan sibuk jadi panitia kurban, sibuk jadi pengantri kupon, sibuk dan sebagai-bagainya itu. Jadi secara alami kayaknya di kampung kita terutama atau di daerah kita, hari raya Idul Adha nih jarang orang mudik gitu. Beda misalnya kayak kebiasaan-kebiasaan, adat kebiasaan di daerah Timur Tengah, misalnya di Mesir atau di Yaman atau di Saudi Arabia, justru saat-saat inilah mereka liburan gitu. Beda karena aku pernah betamuan orang Mesir nih kan. Oh, Mesir. Orang Mesir, inya tuh kada, karena inya dari Mesir. Mesir lah, Rel. Coba Rep, bapander bahasa Mesir, Rep. هل أنت، من أنت. Ya itulah pokoknya di gitu loh. Intinya inya tuh berpendapat bahwa ujarnya Idul Adha itu kan hari raya yang besar dan Idul Fitri itu hari raya kesucian gitu. Pendapat inya. Jadi pendapat dari kawan ulun lewat orang Mesir itu bahwa ujarnya seharusnya yang dirayakan besar-besaran itu tuh Idul Adha kayak tuh, bukannya Idul Fitri. Itu pendapat inya. Tetapi ketika itu sudah masuk di Indonesia kan yang liburnya lebih panjang adalah Idul Fitri dan jua yang kada terlalu sibuk itu tuh Idul Fitri. Jadi memang kita mulai dari Ramadannya sendiri kan sih kita sudah persiapannya, set up-nya ibaratnya sudah panjang. Ya. Jadi memang lebih banyak di Idul Fitri. Tetapi kalau di Timur Tengah selain itu jua kan mereka rata-rata itu sudah berhaji lah. Jadi buhannya misalnya sudah haji sekali, selanjutnya tuh buhannya kada terlalu terikat dengan haji lagi lah. Jadi keluar anu, sedangkan bubuhan itu jadi tuan rumah haji. Oh, iya. Jadi orang-orang banyak ke sana secara anu libur. Kenapa jadi libur? Karena orang mempersiapkan haji tadi. Bujur. Gasan tamu-tamu dari luar negeri. Manapun ya kalo. Sedangkan orang sananya sendiri kan yang kada jadi panitia haji nih, libur aja nya. Iya, bujur. Akhirnya ya tulakan ke mana kayak itu nah. Bila sudah bahaji bubuhannya kan, haji kan sekali aja wajibnya kayak itu. Nah, jadi seperti itu. Jadi dari segi beramian kalau itu bedanya di wadah kita lawan di daerah Arab sana. Secara anu orang kada tapi banyak bulik kecuali ada acara dan macam-macam gitu. Iya. Tapi lamun secara logika nih masuk banar tadi lah. Karena di sana tuh memang orang datangan ke sana ya kalo, orang sana tulakan ya kalo. Nah, Orang datangan ke sana jadi kan pemerintah atau anunya liburan nih mempersiapkan gasan haji, sedangkan warga-warga biasa yang sudah berhaji dan bukan panitia haji libur nih. Iya, bujur, bujur. Jadi pulkam mana aja itu. Iya, ini kan tadi Arif handak pulkam, handak pulkam ke mana aja lah Bang Arif nih kisahnya. Aku bisa ke Rantau, bisa ke Astambul, bisa ke Martapura nih, kada tahu aja lagi. Karena banyak nih kampung. Dan itu pun pulkamnya esok pagi aja kayaknya habis sembahyang hari raya. Oh, berarti sembahyang hari raya nih di Banjar jua lah. Oh, iya, iya. Kalaunya Idul Fitri kan kita jauh-jauh hari sudah bulik lah. Iya. Karena ya tadi pang waktu nih mepet lah. Apalagi kan esok hari Jumat nih ya kalau. Nah, jadi ibarat nang apalah, kayak singkat lah sedikit waktunya ya kalau. Berarti isuk dua kali sembahyang ke masjid kita nih ya kalau lah. Biasanya lima kali pang aku sembahyang ke masjid. Nah, iya bujur ai. Lima waktu nih lah. Lima waktu sembahyang ke masjid. Aku kada pang rajin biasanya. Anjay. Abang, Abang Arif. Nah, Bang Arif kan apa dah? Apa, pulang kampung kah? Pulang kampung kah? Iya, kayaknya hari ini pang ulun handak pulang kampung jua nih. Ke mana? Kalau ke Baintan. Nah, itu dasar rumah ikam. Rumah ikam di situ. Dasar rumah ikam itu. Berarti di situ pang sudah pulang kampung kan, Re? Tinggalan sudah di kampung ya kalau kita. Tinggal kayak apa, anu, apa nang kita persiapkan aja lagi di kampung ya lah, misalnya bumbu-bumbu kah sudah siap ya lah. Ah, iya, bujur, bujur, bujur. Tukar apa misalnya handak memasak bakso, handak memasak sup atau apalah, tukar bumbunya, eh sekalinya isuk kada dapat daging. Maras banar. Oh, itu. Ya kuponnya kan dibagi mulai wahini kalau. Ih. Itu tapi pada kami biasanya anu, Bang Arif ai. Oh. Malah nang hari itu jua misalnya hari pas nang apa tuh namanya? Pas hari raya itu pang di anu dijulung kuponnya. Ada jua memang mulai dari hari ini, mulai H-1, tapi beberapa anu jua ada jua yang pas hari rayanya, pas hari H gitu nah bebagi. Iya. Nah, jadi dan orang mempersiapkan masakan-masakan dan lain sebagainya lah. Dan ini nih kulihat di daerah Pal 1 Banjarmasin ini sudah mulai banyak orang berjual katupat, berjual sambal sate, berjual sambal lapat dan lain sebagainya di Pal 1. Sambalado. No, iya bujur. Bujur itu. Sambil bernyanyi-nyanyi mulai lah. Ayu Ting Ting. Lain lah. Jadi macam-macam tadi persiapan-persiapannya. Nah, jadi jua mungkin kita apa, sebelum break nih ya kalau memadahakan jangan tapi banyak makan daging ya kalau. Kenapa deh? Tadi aku kada takun nih handak bulik kampung nih. Tapi jangan ke mana-mana dulu ya kalau. Karena hari ini ada nang handak liwat dulu jar. Nah, limbah tuh kita takuni padahal bulik ke mana. Nah, ya kalau. Nah, itu pertanyaan bagus. Mungkin kita silahkan dulu nang handak lewat. Jayo. Ya, baiklah dangsanak Pro 4, Suara Budaya Banjar sabarataan, kembali pulang lawan kami batiga Madihin Milenial dalam acara Mabar Madihin Bahabar. Tepuk tangan dulu. Ada itu juga. Ada sound effect-nya. Sound effect-nya manual lah pulang. Kalau mengalihakan nih ya. Ya, masih dalam pembahasan yang tadi jua, itu Hari Raya Idul Adha ya lo. Iya. Pengetahuan dari kami kan Madihin Milenial nih bagian anak muda nih ya kalau apa yang kita bahas tentang Idul Adha nih ya, sepengetahuan kita aja nih. Iya. Tadi kan kita sudah membahas tentang bulik kampung nih. Nah. Mun kita berdua sudah ya kalau. Iya. Nah, mun itu kita lanjut ke tema berikutnya. Iya, betul sekali. Oh, ada nang balum kan? Ada nang balum, ada nang balum. Ini host kita kadada ya lah. Iya. Kenapa nih host ya kalau. Udah. Jadi kita akan lanjut tadi bulik kampung nih, kayak apa nih perasaannya Padil nih? Apakah sudah rancak bulik kampung atau nih handak bulik kampung pulang nih? Ya, bulik kampung pulang. Lanjut rel pertanyaan yang lain. Karena kampung Padil di mana nih? Kampung ulun kan ada di Amsterdam. Amsterdam. Di mana tuh? Amsterdam. Anjir Serapat Dalam. Wah, kada Amsterdam, Amsterdam. Oh, bila Amsterdam tuh kan Anjir Muara Serapat Dalam, ya. Nah. Oh, iya. Berarti bisa jua AS ya. Apa tuh? Apa tuh? Anjir Serapat. Nah. Oh. Hebat jua aku lagi. Aku ke Singapura. Apa tuh? Simpang Ampat Pengarun. Apa? Singapura Pengarun. Nah, ya, Simpang apa? Ya. Aku di Lok Baintan. Nah, kukira tadi ke mana kah adanya, ih. Ih, udah kawain. Tapi tadi bapander masalah hari raya korban ya kalau lah. Kayak apa adat di Anjir nih? Itu tadi sama aja yang kita bahas ya kalau. Sama aja lah. Menyembelih di gulu ya lah. Di gulu kada kawa 2 jam. Kada kawa 2 jam. Harus dua parang. Iya. Dua lading. Kalau ada kebiasaan-kebiasaan orang di sana kumpul-kumpul waktu hari raya Idul Adha. Kada ada, sama aja juga. Sama aja juga. Kayak manusia pada umumnya lah ya. Nah, iya. Nah, tapi tadi pander masalah hari raya Idul Adha nih kalau lah, identik dengan hewan kurban ya kalau. Iya. Bisa sapi, kambing bisa lah, kada? Bisa. Bisa. Hayam, hayam. Hayam. Hayam kada kawa. Kawa lah. Hayam kada kawa, hayam. Nah, kecuali hayam. Itu ganteng bener. Terkajut-kajut. Hayam. Hayam. Bahkan ada ayam hayam aja lah. Soalnya kehalusan kalau hayam. Heeh. Jadi hayam teganal. Nah, jadi kalau lah mungkin ya kalau lah, apalah ibaratnya mencari sapi ini kada kawa jua mencari sapi atau kambing yang sembarangan, mencari kambing atau sapi yang sembarangan ya kawan. Nah, kira-kira nih Abang Ariel nih, setahu apa, sepengetahuan Abang Ariel kayak apa mencari sapi nang bujur tuh nah? Nang nyata. Nang kita ketahui, nang pian ketahui aja nih. Nang kita ketahui nih ya Allah. Bila salah bujuriakan ya kalau. Iya. Nah, jadi nang biasanya dipakai gasan hari kurban nih. Sapi nang dipilih itu kan nang nyata dulu sapi ternak, lain sapi nang liar di hutan nih ya. Apalagi sapi Darwin. Bagus, bagus, bagus. Apalagi sapida ya. Ih, itu kada kawa pulang tuh. Lading napa aja kada kawa mana kecuali gergaji besi. Nang menyembelihnya. Nah, menggayatnya ya. Iya, menggayatnya. Sapida tuh ya kalau. Jadi harus yang pertama sapi peternakan ya, sapi ternak ya kalau lah. Ternak itu pang biasanya. Lalu kemudian juga kan sapi nang diternak lawan kesehatannya terjaga ya kalau. Nah, kita Terjaga no apa adrenalin sapinya. Itu materi Arif. Adrenalin terjaga. Jadi, terjaga kesehatannya lah. Kesehatannya kita itihi dulu kesehatan apa namanya kuku mulutnya sapi itu nih. Semuanya lah ya kalau. Semuanya apa pastinya kan cagar kita apa namanya beribadah kalau perhatiakan nang kesehatan-kesehatan gasan dibagi juga ke masyarakat. Iya. Nah, itu. Jangan sampai mang tajulung sapi nang kada sihat ya kalau. Tapi biasanya orang menukar sapi di apalah ternak sapi itu biasanya pasti dicekakan nang tukang sapinya ya kalau ini yang sehat dan ya, ini nih beratnya seini ya kalau karena ada ukurannya sekalinya lah orang bekurban nih kada nang asa-asa tukar sapi ya kalau. Ya, berarti tuh cari nang apa jangan yang kurus ya. Jangan nang kurus. Berarti kada kawa ikam deh lah. Ma, aku rancak pada mendengar jokes yang anu jangan awak lemak bejauh bejauh. Kalau pina dikorbankan. Kalau pina dikorbankan orang kasihan awak lemak iya dan tiap tahun nang kayak itu. Jangan keluar rumah lah ikam jar. Ikam nanti kira sapinya aja. Rancak deh mendengar nang kayak itu kayak itu. Coba deh lah. Kayak apa mudahan nih hari ini dapat nah jok baru nah ya lah. Iya, nah tapi lah bilang tadi anu umurnya ya kalau kada kawa nang masih balibul ya kalau. Apa itu balibul? Apa balibul? Bayi 5 bulan nang sapi nang balibul kada kawa lagi. Balum 5 bulan ya. Balum 5 bulan dikorbankan ya kalau. Nah. Sapi itu tuhanya umur berapa gerang? Umur 6 bulan kah? Kita takon apa? Umur sapi kah atau nang sapi dikurbankan kah kita takon umur? Kada, umur sapi kan kalau 5 bulan dianggap masih anum lah. Nah, kalaunya anu tuh sapi itu sebujurnya kalaunya dikurbanakan tuh atau tuhanya sapi itu umur berapa? Umur berapa lah dan mitihi di anu, kita kada hafal aja tuh umurnya deh, yang penting kan sadang ja orang itu lah. Oh, iya. Nah, nang kaitu pang ya kalau ngaran ukuran-ukurannya ada, kada kawa sembarangan. Kada kawa sembarangan dan jua itu tuh ada harus Oh, jadi minimal jarnya telah untuk sapi kurban nih minimal itu 2 tahun. Oh, iya. Atau telah memasuki 3 tahun itu sadang gitu. Berarti sudah lah ibaratnya nang 3 tahun tuh sudah, nang 2 tahun tadi tuh penyadang ya kalau kada kawa lagi dikurangi pada nang 2 tahun tadi. Ibaratnya lah jakanya anu tuh sudah waktu-waktunya masuk PAUD. Itu PAUD, PAUD itu 4 tahun masuk PAUD. Kada 4 tahun, PAUD itu 4 tahun tuh. 2-3 tahun. Oh, berarti mun PAUD 3 tahunan berapa? Mun masuk PAUD? Anu, oh, tuh anu apa namanya, TK apa nang sebelum PAUD tuh apa namanya? Taman bermain. Taman bermain. Kelompok bermain nih. Kelompok bermain. Amunnya 4 tahun itu kehalusan lah PAUD atau sadang kah? Kawa aja, nya masuk aja PAUD. Karena memang teganal apa, Rip? PAUD. Bagus lah pancingnya. Terkajut-kajut mendengar. Terima kasih loh. Iya. Aku mah adang-adang aja sudah. Aku baru masuk jauh jadi kujulung ke Arif ya kalau. Iya. Nah, jadi Iya, iya, iya. Jadi apakah jenis kelamin jua berpengaruh, Rel, untuk Nah, iya. anu nih? Apakah Tapi nang jelas kada boleh mengorbankan sapi nang lagi batianan ya kalau lah. Nah. Karena itu kada boleh pokoknya ya kalau nah, lahirkan anaknya dulu. Nah, apakah tapi tadi bapander masalah kelamin ya kalau ya kelamin ya sapi itu lah. Sapi jantan dan sapi betina. Nah, iya, apakah harus lalakian kah Bang Ariel? Apakah harus bebinian kah gitu nah? Nah, kalau di sini nang ulun baca ya kalau ujarnya tuh kada kewajiban pang untuk memilih korban ini jantan kah atau betina ya kalau. Nah, terutama ibaratnya kayak kambing tuh ya kalau atau sapi sama aja betina atau jantan tuh serah aja ya kalau. Nah, tahu apakah mungkin yang ada yang lainnya? Mungkin ya kalau pendapat nang lain bisa jua ya kalau bisa jua kambing ya kalau disembelih kumbang. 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 Kambang. Kumbung. Aduh. Makin ke situ kemari dah. Itu anu apalah, sahabat dangsanak Pro 4 lah, kami sambil begayaan ya. Nah, sambil begayaan. Supaya jangan apa, orang tuh jangan tegang ya kalau karena esok bisa tegang dulu. Ya, kebanyakan makan dugong. Dugong. Daging. Daging. Kada tahu aku. Aku bingung aku menyahut nih. Tak ada dugong. Amun dugong lain lagi. Amun dugong lain lagi. Untuk awak bujur. Untung ikam mau tahu lah. Dila, untung ikam tahu parak tabarik tuh banyu. Banyu parak tabarik. Jadi kan sambil begayaan ya karena supaya jangan tegang ya kalau. Iya, iya. Karena kada sedikit orang nang habis hari raya haji, hari raya kurban ini lah nang Hibak puskesmas. Hibak puskesmas. Ih, kita makan daging kebanyakan lah. Panas ya, panas ya. Panas ya, panas ya. Darah panas ya gara-gara makan daging. Sengaja daging nang masih dalam banyu panas tuh lah dilumunya langsung panas ya. Artinya lah anu jaga kesehatan. Ih. Jangan sampai hari raya, habis hari raya kurban ini kita begaringan gitu nah. Beingat Tekanan darah naik, kolesterol naik gitu nah ya kalau. Oh, mau periksa pang dulu ya kalau Nah, nih. Jadi, Periksa apa? Periksa tekanan darah. Cek darah ya. Darah, Tensi, tensi, kolesterol juga dicek. Kenapa harus memang dicek? Bujur jar Bang Sahril. Karena kita supaya kawa mempertimbangkan misalnya sudah naik, artinya aku makan sapi bila hendak mencoba sedikit-sedikit aja kayak apa. Amunnya nang itu jangan banyak terkajut. Lalu makan sapi rabah. Kalau itu terkajut dia melihat sapi tapi ada melihat apa gitu. Hei, iya terkajut gitu makan sapi. Lanjut ya. Kalau emang Aduh, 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 sorry, sorry, sorry. Melihat sapi tiba-tiba melihat mantan ya. Nah, itu nah itu maksudku. Hah, ya mantan ya. Iya. Kalau Aduh. Jadilah ibaratnya jadi tadi jaga yang paling penting itu jaga kesehatan. Jangan sampai kita esok bersenang-senang misalnya makan daging sapi panen loh itu hitungannya itu ya masa makan daging sapi nih ya kalau. Nah, jadi jangan sampai nang berlebihan, nang sadang-sadang aja. Nah, seperti Dan berbagi-bagi jua ya lah lawan tetangga-tetangga di sekitar kalau ya ada nih nang belum tarasani atau apa kayak itu. Iya, jangan sampai nang kita mahantup berataan ya. Kalau bagi-bagian kalau pina ada nang tetangga kah kada dapat ya kalau kada sampai kuponnya ke wadah tetangga ya sedikit seorang lah ya kalau kada kawa sekilo memberi sahimpil barang ya kalau paribahasanya tuh. Asal anu tetangga kita tuh nang tarasai jua. Nah, di situ jua saling berbagi, di situlah kelengkapan umat Islam ya kalau. Nah, saling bersaudara ya kalau. Nah, Ini kayak hendak ditutup kah sudah acara nih? Belum. Belum. Belum lagi. Ya sekitar 3 jam lagi nyari. Oh, Lawas lagi. Lawas lagi. Nah, jadi Nah, jadi ya kalau gitu. Jadi jangan isuk hari raya. Jadi aja. Karena malam tuh sudah jauh hari, kalau kada salah di tanggal 31 atau tanggal 1 kah dulu kan Kementerian Agama sudah Karena memang kita kan jatuhnya hari raya Idul Adha ini tanggal 10 lah. Jadi tanggal 1 Julhijjahnya kita sudah sidang isbat ya. 10 hari kita kalau menyiapkan, beda misalnya kayak Ramadan atau Idul Fitri kan itu tanggal 1 Syawal, 1 Ramadan. Itu jadi agak berat ya kalau sedikit. Nah. Kalau ini kan sudah ketahuan nih, beimbah hari ini. Nah, jadi jua kan apalah ibarat nang, nah, mamasaki sapi kan jua jangan jua nang asalan ya kalau. Kalau pina kada kawa temakan gara-gara nang barang mamasaki sapi kada nyaman kah masakannya ya kalau. Ya, itu biasanya tergantung kokinya masing-masing di rumah. Nah. Ya, kalau, tapi yang penting kan daging kurban tuh dijaga terus kehigienisannya ya. Bujur. Jadi misalnya memotong tuh langsung andak ke tempat kayak bungkus apa gitu ya. Kalau kalau yang handak awet kan taruh langsung di kulkas. Biasanya gitu kan. Iya, amun Saharil rajin tuh habis dibagi urang di kurban dibasuh-basuh Saharil langsung disanga Saharil. Ya, itu bagus itu. Bagus itu lah. Bagus itu yang langsung karena ibaratnya bakteri kan sempat menghinggap di mana, di daging. Di daging. Nah, iya, iya. Itu segar itu. Mun disanga nih lah, mun nang dimasak habang, Bang. Karena buhan Banjar ini kan identik dengan masak-masakan, masak habang nih. Nah, bujur. Nah, budayanya ya lah. Ya, budaya masak-masak habang. Ada nang manyate ya kalau macam-macam ya lah nang ngaran. Ada nang menyita ya. Mau menyita itu. Menyutu ya lah. Iya. Ada juga kan soto daging ya. Iya, soto daging. Bujur. Ada namanya nyatu ya lah. Iya, iya. Antara perpaduan kecap dan dagingnya ya kalau dijadikan sate. Iya. Ada nang menyiti. Apa tuh? Kada lah, anunya nama anunya nah siti nah. Oh. Nang menyucuki daging. Ngarannya siti lah. Ya itu. Anu Rip, ikam kawa lah kada open deh. Jadi kita lah Aduh, aduh, aduh. Ngaran nang apalah ibaratnya nang ngaran hari raya Idul Adha nih hari raya ya kalau. Jadi ya jangan nang bersedih-sedih. Jangan sampai nang malamun bersedih kenapa-napa ya kalau, buanglah semua seberataan tuh ya kalau kesedihan. Karena esok tuh mungkin memang kalau secara sejarah ya kalau memang hari raya Idul Adha ini sebujurnya sedih ya kalau bahari itu kalau nang zaman Nabi Ismail nang handak disembelih Nabi Ibrahim ya kalau. Tapi kan itu happy ending juga. Nah, iya, happy ending juga. Makanya kita harus happy ya kalau. Nah, Walaupun bersedih-sedih artinya hendak menyembelih anak kan, tapi akhirnya turun wahyu digantikan dengan seekor kambing kan. Ah, iya. Kambing, jadi ibaratnya happy ending juga kisahnya walau bersedih-sedih melempari setan dulu kan digoda setan. Iya, ya saat ini disempat lempar jumrah ya kalau. Iya. Nah, happy ending on happy dance. Oh, wow, brand. Brand. Ini kita jago. Aku tadi banyak aja lawakan-lawakan brand di dalam kepala aku. Iya, iya, iya. Tapi lah nang ngaran itu deh yang paling penting jaga kesehatan ya kalau. Habis itu baik nang kada jemaah haji aja nang jaga kesehatan. Kita di sini juga wajib jaga kesehatan. Nah, apalagi tadi kita pander nang bahas-bahas nang kolesterol naik ya. Daging mendaging. Daging mendaging. Jadi ya, bahasan kita hari ini daging berataan ya lah. Ya, Daging berataan. Bujur ya, daging berataan. Bujur. Nah, mungkin apa Abang Arel nang atau Abang Arif nang apa gitu nah. Ada Nah, lagi. Kan biasanya kalau nya hari raya ini kan apakah identik dengan baju baru juga ya kalau. Kalau nya hari Idul Fitri kan lo baju baru itu kan biasanya banyak yang bertukar ya lo. Apakah hari Idul Adha ini tuh identik dengan baju hanyar juga? Nah? Sabujurnya lah memang diwajibkan pakai baju nang bagus, bukan baju hanyar lah sebujurnya ya kalau amun dalam sejarah anu tuh kan, tapi lebih bagusnya lagi baju hanyar supaya bagus ya kalau nah, kan gitu ya kalau. Cuman misalnya duitnya kah kadada, gaji kah belum cair ya kalau baju nang bagus ya dipakai nang tahun nang hari raya Idul Fitri tadi kah dipakai ya kalau nah. Jadi kada dituntut untuk baju hanyar ya kalau misalnya ada duitnya bagus juga nukar baju hanyar ya kalau lah. Nah, nah kayak itu tah. Lawan juga hari raya Idul Adha ini identik dengan apa juga ziarah-ziarah juga ya lah. Apakah wadah ikam tuh juga termasuk kalau hari raya Idul Adha ini juga ziarah kubur? Oh, bujur. Bujur, bujur, ziarah kubur itu biasanya memang pang setiap hari raya, baik itu hari raya Idul Adha atau Idul Raya Idul Fitri itu di kampung kami hari Jumat ya lah. Bujur, setiap hari Jumat. Nah, hari itu raya aja. Hari rayanya hari ya Allah. Nah, jadi ke kuburan orang ya ke kuburan lah ya kalau ziarah, mendatangi mama, mendatangi abah, mendatangi kai, mendatangi nini, julak, kai, datu. Keluarga lah ya. Keluarga lah pokoknya ya kalau. Nah, jadi Nah, jadi kita jadi ibaratnya kan adat kita ini memang Ada tuh, ada sara kan. Nah, jadi, bujur itu. Ada nang kita bahas silaturahmi tadi ya, paling kada ya kalau nang mulanya kita nang di hari biasa bagawian. Ini saatnya hari libur, saatnya kita barakat-rakat pulang di kampung. Ya, nah ini paling penting jua nah. Tampulu hari raya ya kalau identik dengan bemaaf-maafan nih. Nah, kalau pang misalnya ada tetangga, sesama tetangga kada bemaaf, anu nang ada nang pasengkengan kaya kalau ada bahwa apa sadikit-sadikit ya kalau ataupun banyak. Nah, di momen inilah kita ya kalau misalnya mun hari biasa tiba-tiba minta maaf kan kalau pina ngalih ya kalau. Nah, jadi pas nang momentum ini ya kalau handak bemaaf-maafan, jangan sampai becakut pepadaan ya kalau. Boleh dengan alasan misalnya menjulung daging dulu ya. Kenapa? Menjulung daging himungnya kalau. Himung, nah, pas maafan limbah itu. Heeh, cuman jangan diandaki racun ya kalau. Itu lain lagi. Iya kan. Soalnya mau balasnya. Jadi artinya saling berbagi lah tadi ya kalau. Berbagi. Kalau pang misalnya supan minta maaf kita bagi kah duit, bagi kah dagingnya kalau. Nah, artinya orang senang lalu kada ada lagi nang apa orang telah perleraian juga apa namanya? Pertengkaran. Pertengkaran. Nah, ya kalau Pertikaian. Nah, pertikaian. Kada ada lagi pertikaian di kedua belah pihak ya kalau. Jadi hidup tuh rukun, damai, tentram jadi kan tadi ya kalau, Rep. Nah, bersama kami Madinah, Madinah nang bungas dan maulah tentram nah ya kalau. Iya, artinya ya kalau jangan sampai hari raya ini kada tentram lagi. Nah, bermaaf-maafan, bersalam-salaman ya kalau. Nah, supaya tentram hatinya ya kalau. Bilanya hati tentram lalu nyaman jadinya ya kalau. Makan daging nyaman ya kalau, makan kambing nyaman, sapi nyaman karena tentram tadi. Nah. Padahal makan lah ke daging. Ya kada. Makan aja ke daging. Makan aja daging. Daging ayam. Daging ayam makan. Daging pada, daging iwak. Daging iwak makan. Apa mungkin Abang Arif ada lagi nah hendak disampaikan nih lawan dangsanak Pro 4 nih? Jadi ibaratnya kayak jar ikam tadi jua bahwa esok tuh hari libur, kita nikmati hari libur. Hari raya ya kalau. Hari raya, ya, hari libur. Bukan hari raya libur pasti. Salah. Hari raya ya kalau. Nah, di dalam kepala aku nih libur, libur, libur terus Bang, ya kalau. Ya esok tuh hari raya jadi nikmati aja misalnya kawa bersilaturahmi yang apa namanya jadi panitia kurban selamat bekerja, selamat begawi ya kalau. Yang dapat kupon kada usah berabut-rabut macam-macam. Mudahan damai-damai aja. Kemudian jua yang misalnya kuler bulik gara-gara belum bebini. Apa ini nyambung aku karena Coba ditakoni kapan, kapan Ini ditakoni aja nih. Oh iya. Pabila, wayah apa aja nih jar? Tampulu daging banyak ya kalau kita baacaraan jar. Nah, pasti kita keluar aja. Bujur, bujur, bujur. Bujur, bujur, bujur. Koler bulik jadinya. Koler bulik jadinya, artinya mudah-mudahan dikuatkan hatinya ya lah. Bujur. Nang terpenting jua lah sedikit tambahan Bang lah. Nang bisa hutang lunas hutangnya ya. Nah, amin. Orang bisa jua koler bulik kampung karena di kampung ada hutang ya. Ada jua, bisa jua. Atau jua anu orang koler bulik kampung karena bilanya bulik kampung hendak pasti tahutang. Ada jua. Ada jua ya. Ada jua nang tahutang. Soalnya anu habis di perjalanan. Habis di perjalanan nih, munnya inya bulik kampung ke London kan. Iya. Terpaksa aja jauhan nih. Jauh banar. Nang itu baik kada usah bulik kampung soalnya hutang ya kalau. Nah, jadi kan mudah-mudahan ya kalau disehatkan badan, rezeki jua. Mudah-mudahan banyak, mudah-mudahan lancar. Amin. Jua yang begawian tadi panitia haji kita respect jua, doakan sehat, respect karena inya kada gegampangan, banyak banar yang diurus dan di apa namanya anu, yang administrasi lah sampai sana maurus orang. Iya, maurus orang di sana. Guring kan lah segalanya kalau. Iya, apalagi kan jemaah haji Indonesia didominasi oleh banyak yang lansia kayak itu. Iya, dan kebutuhan-kebutuhan lansia ini kada gegampangan gitu nah. Ya, nang jelas kan apa lah menjaga kesehatan sidin kayak apa caranya kalau menjaga sidin di sana supaya jangan tajajak-jajak orang. Iya. Nah, lawan nang paling penting ialah kita doakan nih jamaah haji nih ya Allah mudah-mudahan menjadi haji nang mabrur ya kalau. Nah. Amin, itu ya Allah. Nah. Ril pulang, Ril. Ya, oke, apa kita ini sudah Nah, ini sudah nang di penghujung acara nih ya kalau. Nah, kita Karena waktu kita ini terbatas. Ya, makanya dari itu kita buka ya lah. Ya, kita tutup dong, kita tutup. Karena waktu kita terbatas, maka dengan madihin kita bantas yuk. Nah, mantap. Tadilah bapandiran sudah tentang hari raya Idul Adha. Tadi barucau, tadi kami sudah batiga. Banyak pamandiran, tadi banyak bercerita. Nang Nang terpenting di sini ulun handak berdoa untuk jamaah haji ini semuanya, mudahan menjadi haji mabrur semuanya. Lawan jua gasan kita semuanya, jaga kesehatan, jangan sampai lupa, jangan kababanyakan makan daging sapi atau daging kambing jua. Karena kebanyakan itu bisa berbahaya, bisa tekanan, bisa naik darah kita. Lawan kolesterol jua harus dijaga supaya kita itu sehat semuanya. Semuanya memang dasar bujur Padil tadi di sabalah. Jua kita doakan kesehatan seluruh para jemaah. Lawan nang balum tulak kita doa bersama, mudah-mudahan kita semua kawa tulak haji dan umrah. Amin. Ka sana kita baibadah. Amin. Sampai di sana kita mangalingi Ka'bah, kita mangalilingi Ka'bah sambil membaca doa lah talbiyah. Lalu kemudian wukuf di Arafah. Lalu kemudian kita melempar jumroh. Ada Ula, Wusta dan Aqabah. Kemudian itu sa'i dari Safa ke Marwah. Mudah-mudahan ada jalannya lakas dikabulkan Allah. Amin. Kalau pina pang jua radio RRI kaina mambari hadiah, manjulungi kita barupa brosur umrah. Brosur aja lah. Ampar-ampar pisang, pisangku balum masak, masak sabigi dihurung bari-bari. Sampai di sini madihin kami bamandak. Sampai di sini madihin kami akhiri. Ilahi awam basatup langsung batahan. Demikian Pandiran Baisukan di Pro 4 Suara Budaya Banjar. 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4, Suara Budaya Banjar.